Wy'n mynd i fynd ati heddi i siarad y bosti seintiau Cymru. I fi, un o'r pethau sydd yn rhedeg trwy'r hanes yn canrifoedd ni yw crefydd. A phwysigrwydd crefydd i bobl o bob oes ac am o bled. Ond dyma'r tystiolaeth i grefydd yng Nghymru fel dwi'n ei gweld hi, a hanes crefydd yng Nghymru fel dwi'n ei gweld hi. Wy'n eisiau pwysleisio hefyd pwysigrwydd y cyfnod ar ôl y Rufeiniad Adael Cymru, a chyn bod y Normaniaid yn dod i Loegr, oherwydd dyma'r cyfnod pan oedd Cymru wedi datblygu. Yr iaith wedi datblygu yn Gymreg, o Flythoneg, cyfreithiau Hywel wedi cael ei llunio, cymdeithas a Thernasoedd Cymru wedi datblygu, a'n teimlad ni o hunaniaeth, o Gymreictod, a bod ni'n genedl hefyd yn datblygu. Mae syniad o ddefnyddio cenedl fel gair yn bach yn amheus yn ddadleuol, ond rwy'n teimlo oherwydd bod ni'n cael yn pwyso o sawl gyfeiriad o'r môr gyda'r Gwyddelod a Llyllynwyr ac o'r tir gan y Normaniaid. Dwi ddim yn syndod bod ni wedi cael yn gwasgu mewn i ryw deimlad o undod ac o genedlaetholdeb, o genhaniaeth. Felly, dyma ni yn datblygu fel Cymru, a dyma'r seintiau sydd wedi rhoi henwen nhw i'n pentrefi a'n trefi ni. Mae nhw eu hanes nhw yn hlwm wrth y cyfnod yma. Ond mae cyfnod crefydd, hanes crefydd yng Nghymru, yn mynd nôl mellach o lawer. Mae'n mynd nôl i gyfnod mell cyn hanes, 10,000 ar rhagol yn ôl. I ni'n gweld, mae archeolegwyr wedi ffindo olion, bobl wedi claddu yn Ogof Pafeland, ym Mrogwyr er enghraifft, lle oedd yr esgyn wedi gorchuddio rhyw liw coch. Mwy na thebyg, rhyw ddefod claddu oedd yn gysylltiedig â rhoi gwed nôl i'r esgyn, os neb yn gwybod. Ond mae'n amlwg bod y person ces ei gladdu yn Ogof Pafeland, nôl adeg oes yr ia, 10,000 ar agor flynyddoedd yn ôl, oedd y person hwnnw, dyn ifanc hwnnw, wedi cael ei claddu gyda rhyw ddefodau crefyddol o ryw fath. A wedyn, nid o mlaen trwy'r canrifoedd a milenia braidd, i ni'n droi at y gyfnod yr oes efydd. Y cyfnod yna cyn, wel, bod ni'n defnyddio haearn pan efydd a tin a copor oedd y mwynau wedi cael defnyddio i creu arfer ac offer. A phan oedd bobl yn claddu i Meirw, siŵr o fod gyda'r defodau crefyddol yma, mewn cistiau bach a hynny o dan dwmpas o gerrig a ffrydd. Nawr, wedi bod yn wneud y darnau hyn adeg y cloi mawr, ac wedi cael yn cyfyngu un filltir sgwar, wel, 5 filltir sgwar, mewn gwirionedd ar hyd yr wythnosau ddiwethaf yma. Felly byddai'n chi faddau i fi bod yn tynnu yn hanes i oddi wrth yn milltir sgwar o betai, oherwydd does dim ond rhaid i fi fynd lan rhyw 2-4 milltir i dop mynydd Gelli Ger, a ffindau, os o'n gwybod ble i edrych, cannoedd o feddi o'r oes efydd. A mwy na hynny hefyd, ar ben y mynydd, ar gopa'r mynydd, mae yna gromlech, neu oedd yna gromlech, o'r enw Carn Bugail, wedi difrodi, wedi tywlu lawr ers blynyddau lawer. Ond myna oedd bobl wedi dod, wedi cerdded, siag at fedd, siag at gofeb, a gyda rhyw ddefodau arbennig. Dwi'n siŵr o hynny. Mae bobl yn dal i fynd lan hyd heddi i edrych ar y cromlech ac i edrych hefyd ar yr olygfa, achos gallwch chi gweld y Carn Bugail o bell, a mae'n gallu gweld hefyd yn bell o Garn Bugail. A mae'r uchelfannau yna wedi bod yn bwysig yn hanes ni. I ni eisiau bod yn gweld y mell, ni eisiau codi'n yn llygad i'r mynyddoedd, ynddo? A dyna beth chi'n gwneud ar y bryniau y mynyddoedd Cymru. Dyna uchelfannau yn addoliad ni ar y cychwyn. Nawr, does dim olion oes haearn, oes dim olion Celtaidd o'r betai,
yn y cylch yma, felly oedd ddim yn gallu troi at y cylch yma, ond cofiwch, yn Llynfawr y Rhondda ac wrth gwrs Llyn Cerrig Bech yn Sir Fôn, maen nhw wedi darganfod darnau o haearn a gwrthrychau arbennig o gelfydd a wnaethpwyd gan pobl adeg pan oedd y Rufeiniaid yn dechrau mosod ar yr ynysoedd hyn, pan oedd hynny yr unfed ganrif cyn Crist. Ac mae'r pethau hyn, mae'r arfer sydd wedi cael ei taflu mewn i'r llynnoedd hyn wedi cael ei plygu a mae'n amlwg bod nhw naill ai wedi cael ei wneud yn gwbl anddefnyddiol neu bod nhw wedi cael ei roi i'r diwiau. A dyna chi enghraifft o barhad syniadau rhyfedd o gymysg ynde, a bod ti ffrymu pethau mewn i ddŵr, toli pethau i ddŵr, oedd pobl yn dal i darnau arian i ffynhonnau ati. Ond mae'n atgoffa ni hefyd taw o lyn oedd y Brenin Arthur wedi derbyn i gleddio fe Caledfwlch. Ac mae'r cysylltiadau rhwng yr arfer a'r llynnoedd a'r pobl sy'n byw yn y llynnoedd fel Morwn Rhynfawrach yn dangos bod yn rhan bwysig o'n hanes ni, rhan traddodiad o'n hanes ni. Ond ar ôl yr oes haearn ni, yn ystod yr oes haearn, dyma Rhufeiniaid yn dod mewn i Brydain ac dod i Fynydd Gelliger, mae hewl Rhufeinig yn croesi'r mynydd, mae yna fedd môl Rhufeinig wrth ymyl yr hewl. Hewl yn cysylltu Caer Rhufeinig yn Gelliger gyda y Caerydd y Merthyr a Chaerdydd. Ac mae'r safle'r gair nawr yn adfeilion ce o'i bod pwrpas a ceffylau empori yn y ce. Ond dyna oedd gair Bach Rhufeinig a fel nifer o geirydd eraill. A myna wrth gwrs yn y gair ac o gwmpas y gair, achos oedd pob cair Rhufeinig llawn milwyr, ond milwyr oedd ei teuluodd. Dyna fe ddatblygodd yr iaith Gymreg, a dyna lle ddatblygodd wrth gwrs y crefydd Gristnogol. Death Gristnogaeth i Gymru gyda'r Rhufeiniaid, ac fe barhaodd Cymru yn wled Gristnogol ar ôl y Rhufeiniaid. I ni'n gwybod bod doi Ferthyr, Julius ac Aron, wedi cael ei merthyru yng Nghaerlleon yn gynnar iawn, ac fe glynodd y Cymru at Gristnogaeth ar hyd y canrifoedd a ddilynodd hynny. Fe sefydlodd paganiaid Anglo-Saxonaidd yn Lloegr, ond nid fan hyn yng Nghymru. A dyma'r lle mae hanes yn seintiau ni yn datblygu yn y cyfnod yna ar ôl i'r Rhufeiniaid atal. Ac un o'r seintiau cynharaf yw Gwladys, mae'n debyg. Santes Gwladys, mae archeolegwyr ddechrau'r 19th ganrif wedi darganfod olion eglwys fach, Capel Gwladys ar ben Mynydd Gelliger. Eto yn agos at geirydd ymarfer y Rhufeiniaid ar y mynydd. Ac mae'r archeolegwyr yn amau wedi clywed o'n dadle, mae tir sanctoedd oedd Mynydd Gelliger oherwydd y beddi cyn hanes na oes yr efydd a'r cromlech, Carnbugail ag ati, bod yna arwyddocâd arbennig i'r mynydd hwn a ryw sancteirwydd yn perthyn iddo. Ac felly mae Gwladys, merch Brychan Brycheiniog yn ôl yr chwedle, gwraig Sant Gwynlliw, ac mae mam Sant Cadog, felly nhw'n deulu o seintiau. Ac gwrs, ys dim dal pwynt o wirionedd sydd i'r chwedle am y seintiau yma. Mae mwy o dystiolaeth gyda ni am Dewi yn Nawdd Sant ni, mae peth dystiolaeth o'r ffynonellau croniclau yn Iwerddon. Mae Carreg Idnert yn Eglwys Llanddeilo Brefi, Llanddewi Brefi, yn enghraifft bwysig o arysgrif yn cynnwys enw Dewi yn gynnar iawn. Ond mae gynnar a cherdd creulon ofnadw Armes Prydain sydd yn darogan llwyddiant Cymru yn erbyn y Saeson dan Farner Dewi, Llyman Dewi ar yr chafant medda'r bardd yn tua 830 oed Crist.
Felly oedd Dewi wedi ennill ei dir fel Nawdd Sant Cymru. Mae rhai seintiau a hanesion i bywyd nhw wedi sgwennu lawr fel mae hanes Dewi wedi sgwennu lawr gan Rhyngyfarch. Ond mae lot o chwedlau a lot o storiau sy'n hynod o dipig rhwng yr becheddau'r saint, hanesion bywyd y saint, sydd yn peri i fi am faint o sail hanesyddol, faint o dystiolaeth hanesyddol sydd i lot ohonyn nhw. Ond mae dylanwad y seintiau yma a'i dysgeidiaeth nhw, a'i capeli bach nhw, chymod capel di nod yw capel Gladys, ond eto mae hi wedi dal i gafel ar ymdeimlad ni o berthyn ac ymdeimlad ni o sancteiddrwydd y tir o'n cwmpas ni. Ac des wedyn, wrth gwrs, y Normania draw a dod a mynachlogydd mawr, trefen gadarn iawn yr Eglwys Gatholig, a Eglwys Geltaidd oedd mae'n cael ei galw, y syniadau a'r credoedd gyda ni ym Mhryden, oedd hwnna wedi cael ei trechu yn Synod Whitby, nôl yn y 7th ganrif. Ond gyda dyfodiad Normania, ni'n gallu bod yn siŵr bod nhw drefen haearnedd braidd wedi cael ei gosod ar Gymru. Mae'r eglwysydd wedi cael i sancteiddio i'r seintiau Cymraeg. Maen nhw nawr yn cael ei enwi yn ôl seintiau o'r canon Catholig Ewropeaidd, pan-Ewropeaidd. Felly, hyn ni'n gweld y Dewi ac ei ddogwy, a Theilo a Beino yn colli tir i seintiau fel Mihangel a Ffedr a disgyblion eraill Iesu Grist a San Siôr sydd yn ffigwr hollol madonol. Maen nhw yn mynd ar bri oherwydd oedd y Normaniaid yn y pen draw wedi concro Cymru ac o'n nhw wedi gosod eu stamp ar y wled yma yn boed castell, boed abati, boed eglwys, oedd yr adeiladau mawr gerrig yn dweud yn glir mae trefen y Normaniaid oedd mynd i'r weithio yng Nghymru. Ac eto, o'n teimlo bod yna rhyw ffrwd o gredoau, gael yn ofergoeledd, wedyn chi fel chi moyn, bod rhyw bethau yn treiddio trwyddo dan y wyneb o hyd. I ni yn cydymffurfio, i ni aml yn bihyfio fel i ni fod i wneud, fel mae'r awdurdodau eisiau ni wneud. Ond di ni ddim wastad yn credu bod ni yn hollol, beth wedwn ni, yn credu'r hyn yn ni'n honni yn bod ni'n credu, neu bod yr awdurdodau eisiau ni credu. A chi'n gweld hynny yn glir iawn y rôl y deddfa uno. Fe gofiwch chi bod Harri Rwythfed wedi penderfynu am resymau personol iawn a bydde fe yn gatael yr Eglwys Gatholig a wneud ei hunan yn bennaeth ar yr Eglwys yn Lloegr ac yng Nghymru hefyd. Ac mwyn y sicrhau bod Cymru'n weddol o drefnus ac yn cadw at y gyfraith, fe basiwyd y deddfa uno oedd bod pwrpas yn gwneud Cymru a Lloegr yn un wled a rhannu Cymru yn siroedd a felly ymhen. Achos mae rhaid i ni gofio bod yr awdurdodau yn ofni ffyddlondeb Cymru i'r hen fam nhw'n gael yr Eglwys Gatholig. Oedd lot o'r Cymru yn ffyddlon iawn i'r Eglwys Gatholig dan y wyneb, unwaith eto. Nhw'n cuddio'r i ymlyniad nhw'n aml iawn, oedd rhai o'r teuluoedd bonedd yn amlwg iawn yn ei credoau. Ac oedd yn dibynnu lot pwy mor llym oedd awdurdodau lleol yn bennaf. Os oedd yr awdurdodau lleol bonedd i bob pwrpas, oedd yn hefyd yn ystysiad heddwch ac yn aelodau seneddol a felly ymlaen. Os oedd nhw yn cefnogi yr hen grefydd, oedd nhw ddim yn debyg o gosbi pobl oedd yn amlwg yn glynu at yr hen ffydd. A yn y fenni, mae yna enghraifft ffantastig o hyn, oherwydd i ni'n gwybod oedd teuluoedd bonedd ar ardal yn ffafrio Catholigaeth. Ac dwi ddim yn syndod felly bod nifer o ffyriadon Gatholig
wedi bod yn cynnal gwasanaethau, wedi bod yn cynnal offeren mewn atig, atig, yn hen di yng nghanol y fyny, plas gynter bellach, just gros rhyw lôn fech oddi wrth eglwys y plwyf, eglwys fawr Santes Mair. Ac mae'n rhyfedd i feddwl, mae'n ôl un o'r sgweiriad lleol, oedd, rhaid fi gwadde, yn wrth gasolig cryf iawn. Yn yr arganwyd 15, dechrau'r arganwyd 15, oedd cannoedd yn mynd i'r offeren yn plas gynter. Ac oedd yn amlwg iawn i ficer y plwyf, bod e ddim gallu cael yr un cefnogaeth gan i blwyfolion ac oedd yr offer adon catholig yn wneud yn yr atig yma. Yn y diwedd fe geson nhw i brydychu, ond o'n nhw wedi bod wrthi yn gweini yn hollol agored ymhlith Catholigion yr ardal am 10 mlynedd ar ugain, cyn bod nhw yn cael ei dal a'i cosbi a'i dienyddio Greulon yn 1678, yn 1679 yn dilyn y cynllwyn pabyddol pan oedd rhyw hysteria wrth Gatholig yn brif iawn yn wled. Ac oedd yn naturiol i'r awdurdodau becso a bothbi'r ymlyniad Cymru i'r Grefydd Gatholig, oherwydd bod Cymru, wrth gwrs, ac arfordir hir iawn a lot o gysylltiadau gyda Ffrainc a Sbaen. Ac oedd yn reswm gan yr awdurdodau i ame a fydd yn bosibl i Ffrainc neu Sbaen ymosod ar Brydain trwy gyfrwng Cymru a trwy cefnogaeth y Catholigion. Ond, bod Catholigaeth mor brif yn yr arganwyd 15, dyma'r cyfnod hefyd pan mae Protestaniaeth cryf iawn yn dechrau datblygu y Puritaniaeth. A roedd rhai o'r bonedd hefyd yng Nghymru yn gryf iawn o'r ran Puritaniaeth. Dyma'r hen ymneilltuaeth oedd yn addoli yn y dirgel, gwreiddiau y bydwyddwyr a'r annibynwyr nawr, yn addoli yn y dirgel yng Nghymru yn yr ail ganrif 15 ac yn ystod y 9fed ganrif yn dechrau cael ei derbyn, derbyn yn answyddogol y petai, nhw ddim yn cael ei cosbi, nhw ddim yn cael ei erlyd. Ac yn y 9fed ganrif hefyd, oherwydd i raddau cyflwr gwael ofnadw o'r eglwys yng Nghymru, mae disgrifiad Dr Erasmus Saunders o 1712 o gyflwr eglwysiaethau Cymru yn Ysgobaeth Diddewi, yn ofnadw i ddarllen yr ffenestri wedi cael, yr to yn gillwng, ffuriadon ddim yn cadw ei letswydd a felly ymlaen. Dyw ddim yn rhyfedd bod y mudiad y Methodistaidd fel ni'n gael nhw nawr wedi datblygu yn y 9fed ganrif gyda Hywel Harris, Daniel Rowlands, William Williams a'r cylch yn dod â rhyw frwdfrydedd, a rhyw ymlyniad crefyddol, a rhyw drefen y method, ddim rhan o Methodistiaeth, i apelio yn fawr iawn at bobl ledled Cymru a Lloegr a'r Alban fel y cyfryw. Ac yma yng Nghymru, wrth gwrs, oedd gyda ni yn fudiad yn hunan, yn eglwys yn hunan, yr unig enwad ymneilltuol sydd wedi cael ei ffurfio yng Nghymru, sef yr Hen Gorff, yr Eglwys Presbyteraidd, a ffurfiwyd 1746 yn dilyn cyfarfod ym Mhlas Watford yng Nghaerffili, sydd yn bedair milltir i ffwrdd o ddiwrtho fi. A mae Capel Watford yn dal i sefyll heddi, a mae hi'n debyg iawn i'r hyn a byddai wedi bod dweder yn hanner cynta y 4 ganrif ar 15. Wrth gwrs, fe ddath y capeli yn fudiad, yn gyrff cryf, yn hynod o bwysig, yn ddylanwadol yn y 4 ganrif ar 15 a mewn i'r 11fed ganrif. Ac pethau fel gwrthwynebiad i gaeth wasiaeth a hefyd yn arbennig dirwest a syniadau radical ymhlith rhai o'r anghyffurfwyr yn y 9fed ganrif yn fwy na'r 4 ganrif 15. Oedd llawer o'r dylanwadau yna sydd wedi ffurfio yn cymdeithas ni amyddolfryd ni heddi yn dod mewn gyda anghyffurfiaeth yr 9fed ganrif ac yn enwedig y 4 ganrif ar 15. Falle oedd yr
beth wedwn ni, yr argraff oedd Capeli'n rhoi yn argraff negyddol iawn ac yn geidwadol tu hwnt yn gymdeithasol erbyn diwedd y bedwaredd ganrif ar 15. Ond oedd hi grym mae dylanwad nhw yn aruthrol. Y grym yr eglwys ar y degau hefyd oedd yn o leia yn ymddangosiadol crefyddol. Fel yn gweud, o'n ame faint o ddyfnder falle oedd i'r ffydd oedd pobl yn honni ac yn arddel yn gyhoeddus, ond byd a fo am hynny, mae'r syniadau sydd wedi ffurfio yn cymdeithas ni heddi yn deillio o gredoau yr oesoedd o'r blaen. Rhai yn credu bod Duw wedi gosod y brenin a'r awdurdodau yn ei lle a oedd dim hawl gyda neb i herio nhw. Rhai eraill yn dweud bod Duw wedi creu ni'n gyfartal ac yn frodyr. Ac hynny'n ei harwen nhw i ymladd yn erbyn anghyfiawderau a chreulondeb i oes nhw. A so chi'n cael wedyn bobl sy'n cael ei gyrru gan ni gredoau daliadau crefyddol i weithredu mewn dulliau hollol wahanol i'w gilydd. A byddwn ni'n barod i ddadlau bod llawer o'r hyn yn ni'n ystyried fel diwygiadau y gwasanaeth iechyd a'r wladwriaeth les yn deillio o'r meddylfryd Cristnogol na a delfrydau oedd mor gryf trwy gydol y bedwaredd ganrif ar 15 a hanner cyntaf yr 20fed ganrif. A bod hyn yn rhan bwysig o'n traddodiad ni yng Nghymru ac o'n agwedd ni eisiau at fywyd symlrwydd yn Capeli ac eto yn hoffter ni o yr hen ffyrdd, yr hen ddulliau o weithredu. Wel, mae hwnna wedi diflannu erbyn hyn. Os dim eisiau chi mynd ymell, os dim eisiau i fi fynd ymell i edrych ar Capeli'r ardal ac ar arferion crefyddol yr ardal a gweld bod yna newid mawr. Os ych chi yn cerdded trwy New Street yng Nghymru, fe welwch chi Capeli wedi ceiad, fe welwch chi cynulleidfaoedd sy'n crebachu, eglwys, capel, ond wrth gwrs mae mosgau yn sicr yn cynyddu yn ei nifer a cynyddu yn nifer ei aelodau nhw, a dyma chi agwedd arall ar grefydd sydd yn dod mewn oddi tu allan. Dyw hwn ddim, y crefydd Islam ddim wedi cael ei fagu yn y wlad yma, ond mae'n byd bosibl, bydd y crefydd yna yn datblygu eto yn elfen grif iawn, o fewn y cymdeithas ni, ac yn dylanwadu'r cymdeithas ni mewn i'r ganrif nesaf. Wel, hanes yw mwynci i'r gorffennol, edrych i'r gorffennol dwi'n neud, oedd ddim yn edrych i'r dyfodol a mell iawn, ond dwi'n gweld yn agweddau ni eich at grefydd wedi dylanwadu ar yn tirwedd ni, wedi dylanwadu ar yn sefydliadau ni, wedi dylanwadu ar yn agweddau ni eisiau at fywyd yn gyffredinol. Ac mae fe'n rhyfeddol yn gweud bod yna rhyw ymdeimladau a hen syniadau yn gryf iawn yn ddod ni o hyd. Siom o'r mwyaf i fi oedd mynd lan i Garn Bugail yn ddiweddar a gweld, oedd edrych lawr dros y bryniau o Garn Bugail, cymaint o sbwriel oedd wedi crynhoi o gwmpas ar hen garn. Tir sanctaidd i rai efallai ar 11 miloedd o flynyddoedd yn ôl, erbyn hyn lle i dympo gwastraff yw hi o gwmpas Carn Bugail. A wy'n siŵr dyw hynny ddim yn anghyffredin ledled Cymru gyfan y dyddiau hyn. Ond fel e'n gweud, mae yna elfen sy'n parhau o hyd yn ffrwd ddirgel. Pan o'n i'n cerdded i bo Capel Gwladys, fe weles i fod un o ffrodorion yr ardal hon wedi dewis cael ei weddillion i lliti o i ddim yn gwybod. Mae yna blac bach i gofio am un o drigolion yr ardal hon bu farw 2 flynedd yn ôl. A mae gweddillion yn gorwedd wrth draed y groes ar Gapel Gwladys.
Felly mae fe wedi mynd nôl at yr hen fam, at fam hynach na Chatholigiaeth yn yr ardal yn yr fro hon, a mae wedi dewis gorffwys myna. Ac wrth gwrs, wrth ymyl Capel Gwladys, oedd y bomiwr John Jenkins wedi sylweddoli bod na hanes wahanol i'r hanes oedd e'n cael ei ddysgu yn yr ysgol. Oedd e'n gweld bod Cristnogaeth, heb ddod i Brydain gyda Rufeiniaid ac Austin Sant, oedd hi wedi cyrraedd y mell cyn hynny. Ac oedd hynny wedi peri John Jenkins cwestiynu a gwrthryfela, meddwl fe yn ei gofiant. Ond mae'n amlwg i fi bod gan yr hen lefydd sanctaidd yma rhyw awra o hyd sydd yn peri i bobl dod atyn nhw a hwyrach codi llygad i'r blynyddoedd. A ddim just i ffindo lle i dalu sbwriel, ond hefyd i ffindo lle i gael gorffwys a llonydd a gobeithio bod person sydd wedi cael ei gladdu neu beddillion wedi cael ei gladdu yng Nghapel Gwladys bod e'n ffindo'r hedd myna mae fe'n chwilio amdani a bod ei deulu fe wrth droedio hen ffyrdd ran i'r capel yn sylweddoli bod na rhywbeth sy'n cysylltu nhw o hyd gyda rhai a'i ragflaenodd ac a gerddodd Llwybrau Saint ar y bryniau hyn.